scarpe alla Gioachino di Moratto. E perché ti dici che scarpe, mo? Punta larga e una chianta chiatta chiatta. Non dov'è, signore. Eh sì, e quando cammini, fa un dindò. E che porti il campanello a prima. Me pare un frate di Charlot. Magari, magari. E perciò non c'è che fa, voglio, tu te ne andà, te ne andà da qua, perché io con te non mi posso proprio ripassare. Tu sono dicendo che non sta passando, perché vai in terra. no? Hai ragione, hai ragione. E poi, piccerino, lascia che ti dico una cosa. Non sta buffando i cose. Tu non tieni manco una presenza. Poi. Niente proprio. Sì, curto curto e con una panza. Me fai scorrere da guardare. No, 15 giorni che non mangia, la madre ci sta. Che stai dicendo? Tiene sta coscia a canalluccia seretticcia. E non li pili in faccia ricci ricci. Tu non sai che pili sono. Tu non sai che pile sono, sono capelli che ti leva con la metta. Capisci? Non sia mai da sonno che cannò. Non sia mai. Vuoi madonna? Ti sbatte in terra con polietto. Ma io si battere in giro, va bene. Tieni un naso che è fatto a stile rococò. Sì. Mai vista una cosa così? No. E poi sotto, che è una sguessera come quella di Totò. Poi, E perciò non c'è che fa, voglio tu te ne andà e te ne andà, che io non mi posso, non mi posso e non mi posso ripassare. vedi, adesso, andiamo a stare giù in terra, perché si va a finire con culo in terra in su. Capisci? Pasqua, Sì. tu te ne ridi dinanzi all'occhio, hai capito? Che io ne ho già avuto abbastanza. Allora me ne vado. E fa come vuoi, ma io con te non mi ci sto. Eh già, mi dice che ma. Quando mai? Eh già. Pasqua, fate più là, che se viene mamma qua succede nei guai. Ma guarda, ma io che mamma ne capisce tutte cose. Io lo so, mio marito e moglie dopo tutto, che può trovare? eh? Mamma ha detto ci dà la stessa cosa, io ti ho fatto un grande accatto con tutti e due. Sei un uomo fortunato, che vai a scegliere? Pure, Eh sì, non direi no, e che ti manca? tutto. Ma manca tutto cose. Povero a te, Sì. quando mai hai trovato i meglio? Comunque adesso, io non so che le dici, mi hai fatto una grande parola. Mi hai fatto demoralizzare tutto quanto. Povero Pasqualino. Non tengo manco la voce mamma. E mo che si fa? E che te c'è fare? Eh, che ti posso fare io a te? Qua secondo me c'è sta una cosa sola, fa. Capito? Te sta zitto, perché se qua si affaccia mamma, succede l'una e notte. Tu dici? E io dico che sì. Non credo, non credo proprio. Ah! E che dicevo io? Siamo tornati alla bella. Caro Pasquale, e mo che si fa? Io ti dicevo che mamma non si addorme, ma che con tre scopie che sono unite. Mo va innanzi e vedi a te là tu. Io vado a notte, meglio vai tu, guarda che le mamma. Io non vado da nessuna parte, azzecca da sotto, cam. Cara mamma! Ehi, manco l'anno tempo, ti ho parlato a te. Tu mi fai un poco, un poco senza. Tieni. Ecco, questo è il termine adatto. Comunque, caragnolo, eccoci qua congiunti. Ma già portato la vostra Adelina. Dale sangue, com'era così eh. Ah, eh? E perché dici io ti ho letto per te e tu me l'hai salvato. Eh, bravo, ti sei imparato a fare un salvagente. E meno male che si è a qualcosa. Quindi sto da bene lì, tutti e due. Mamma, Con la tavoletta. lasciali quello che non ti sape dice manco due e due quando fanno, stammi a sentire a me che ti spiego che è successo. Siccome acquisto, A chi? acquisto, A Pasquale, che è chi? Pasquale! Eh, discuto di dove non pigliare, A chi? Che hai fatto? Una cosa lì. Pasqua fatti più là che io ti spiego a mamma che è successo. Ma io voglio sentire pure io. Famme nu piacere, te dicevo, mamma, siccome qui stanno chiamando cantando sposalizio, aggio juto pure io appriesso. Ah, bravo. Ma così mi aggio mangiato qualche cosa senza pagare. Ah, sì? Ecco buono, dice che la casa non si mangia. Che la cena sta ancora un po' pagata, si è fatto pure freddo. Dove ho passato? E 5 anni. Hai capito? Sì, sì. Due uova sotto e cinque olive. Immaginate, la suocera mia si è fatta un bel debito per fare sto pranzo. Sì. Non disprezzare. Due uova sotto e cinque olive. Ma perché avete fatto? Perché vi dite tanto scomodato? Piccerino, non ti frusciare proprio, che l'hanno fatto per figli e non per te. E noi, trasim rind, che è tardi, e non voglio fare il numero alla gente, ne parliamo prima. Tu però hai mamma via rindo io. Sì, ja, ja. Ya, ya, via rindo. Ja, ja. Va via rindo, Ja, papà. ja. Va via rindo, dacci. Va, buona. E muovete. Ma con te come già fai? Ma su marito lo tuo non ne può proprio sapere fatica. Mamma, Ma come già fai? mamma, mi è già deciso. Io mi lascio, ne ho già avuto abbastanza fino a qua e io non me ne vado. Ma allora ma non esisto, vero per grazie. Ma no! Tutto a posto, mamma. Tutto a posto. Tutto finito. Ma da cosa? Mamma, ti manda- Tanto ti chiami a vieni, ti parla prima è tardi, voglio fare il braccio. Io mamma io io. A cominciare a ci muovere. Chiamassa mai vuoi. Mai, dai, tu. Guagliò, io qua non ce la faccio più. Tu non me ne combini una buona. E ogni volta che succede qualche cosa è sempre colpa tua. Sempre colpa mia. Sempre. Io sai che ti dico? Va a te. Viva te la tu che io me ne Ma vado. come fai in guardare io? Va a te. Ma che buon guardare, che buon guardare che da fuori. Hai capito? Io me ne vado. Viva te la tu. Va a te. Ho pensato che prima di mi sposare l'uomo più felice. La mattina mi tu sei tutte le mattine, tutte le mattine per i 4 giorni. Ma mangiavo un filone di pane in un quarto di latte. Ma quando mi sono sposato, ho già aperto tutte cose. A pensare che era l'uomo più felice. E che mi fa? Che ti do che ignoro? Che mi fa? Che mi bella? Era l'uomo più felice quando era morto, mentre invece a lui giorno ha già perso la libertà. Signora mia, la mattina un buon sette, va cercando una zucca e latte, che ci porta in dolente e poi mi manda a faticare. Signora mia, ci credete, ci pensate, che tu peggio in attendente, sono sempre sulla stella e non posso reclamare. Piglia quella e porta qua, prendi questa e passa là, non sia mai che con mia moglie, poi mi vede mi abbraccia, da gente strillo e non la tocca. E quasi tutte notte mi danno i bucca. Signora mia, ma voi ci pensate, tutte il nostro comportamento a è una cosa possibile. Ha scritta la bianca, non favore manna fa, un razzo nello spazio, pure essa hanno lanciato. Signora mia, alla strada in coppa luna, coppa Venere su Marte, qua pianeta come posso parte da non torna qua. Signora mia, ci credete, ci pensate, che so peggio in attendente, sono sempre sulla stella e non posso reclamare. Piglia quella e porta qua, prendi questa e passa là, non sia mai che con mia moglie, poi mi vede mi abbraccia, da gente strillo e non la tocca. E quasi tutte notte mi danno i bucca. Signora mia, e che io vorrebbe signora mia? Prima eravamo più felici, invece mo abbiamo dato prima, non darci quello che ha fatto. Quello che... ballà. Non chiamate con mia moglie, come vede m'abbraccia, da scende il frillo e non la tocca. E quando tutte notte mi danno il bocca, agnora mia, agnora mia. Eh. E questo lo prenderà agnora mia, non sa più mai chiamare. E per lui che andava a prendere limone,